bayap song norok kwbangma mangpili rokno nugui mankhana Bangladesh ni borok rok India ario burung hapna bagui belai kheno nasinglajak obo haikeno teisa mangpili kwthai phaikwa hazar borok nasinglajak India ario hapnani bagui hekenai nedi o mangpili o buti heike tonglai bekhe oro আলোচনা করব একজন কথা বলবেন obo hai mangpili rok nukha hingke jeng belai kheno wanao chini Tiprasa rok tamungri hingke chini Tripura hingke Bangladesh ari bai nanglaijak aboni bagui belai kheno India ariwa hamnan bagui Tripura tui hablayo hingke no chini baksa borok Tripura no tonglayo aboni bagui chini tongha belai kheno gulukjak amsak borok kwbangma habnani hingke chini manthai chini je ari rok seklainai abon bagino chini government ni thaniwa santai klayo chini Tripura ariwo haibya gari tekni ariwo phone habnani ingthung haibno chini Tiprasa ariwo habya ngino ango jodi no decide klaiga hingke habnani abon decide klaiga hingke aboto abong nai abon bagino bayap song naine di abo tamunga klaika abo haike jeng belai kheno wana lajak chin Tiprasa rok bayap song no jotona saiman na thangnai laibuma rok obo haike no kwbangma Bangladesh ni borok Lakh Lakh hisab chini Tripura ariwo hablaika tamungi hablai hingke ja judo nanglaimani bagui hablaika aboni bagui no jeng torika torna bagui mane jeng help khlaimani sate no jeng chini bukha kahamni bagui no obo haike jeng tak torijago nor joton saiman na tabuk orono baksa tongbai khe Bangladesh ni borok rok hingke jeng help khainani thangtani wose chini manthai rok chini jaga rok seklaiye obo haike tonijak kha thangnai chini laibungo rok bo swijak aboni bagui no teisa haino hai jeng tabuk wana laijak jeng tabuk belai kheno kiri laijak obo haike kwbangma borok phaike hingke chini Tiprasa rok ba boba hahai no jeng saljada komori thangna nangno।